Bang hi lel ka hi uh hiam? Kiphatsak nading om lo. Kiphatsak nading om lo. Kiliatsak nading om lo. Jesu ka Gumpa le ka Topa hi. A mong nei lo nong itna le a bei ngei lo nong hehpihna, kote ading nisimin kicing hi. A tawntung hong phat den ni, a tawntung hong bia den ni, ka husan laiteng na min kong pahtawi ding. Natna satna ka thuak a, natna satna ka thuak a, gimin tawlin ka om ciang, nong et dingin kei in bang hi lel ka hiam? Hi lel ka hiam? Lungkhamna meipi bang zi, dahnate in hong vung nilh ciang, Jesu ka Gumpa le ka Topa hi. Ka Gumpa le ka Topa hi. Mong nei lo nong itna le, a mong nei lo nong itna le, a bei ngei lo nong hehpihna, kote ading nisimin kicing hi. A tawntung hong phat den ni, a tawntung hong bia den ni, ka husan laiteng na min kong pahtawi ding. Leitung mawhneite tang ding, leitung mawhneite tang, van tokhom nong nusia maw? Nong nusia maw? Mihingte in bang hi lel ka hi uh hiam? Itna mantak tawh hong it, ngaihna mantak tawh hong ngai, Jesu ka Gumpa le ka Topa hi. A mong nei lo nong itna le a bei ngei lo nong hehpihna, kote ading nisimin kicing hi. A tawntung hong phat den ni, a tawntung hong bia den ni, ka husan laiteng na min kong pahtawi ding. Mong nei lo nong itna le, a mong nei lo nong itna le, a bei ngei lo nong hehpihna, kote ading nisimin kicing hi. A tawntung hong phat den ni, a tawntung hong phat den ni, a tawntung hong bia den ni, ka husan laiteng na min kong pahtawi ding. Amen. Nakpi takin lungdam hang. Vekpi in a dingto khawm ni. Topa hoihna pulak khawm ziahziah ni maw? I khut i khete zang kawm ding hang a, i mukte, i kamte kam ka ziahziah ding hang a, Topa hoihna pulak ngiat ding hi hang. Tuni in a Topa ngiatnate, Topa hoihnate phat kei leng, a bang hun ciang phat tuan nawn ding mate. Topa tungah i kipiakkhiat zawh zahzah piakkhiat ziahziah ding hi hang maw? Aw a lamdang e cih tawh Topa min phatna nei khawm ziahziah lai ni. A lotmi ka hi zong, hattheihna thugukte Topa in kei a dingin a nei. Velin a deih lo, velin a deih lo, Topa in amah dingin a teel. Aw a lamdang e, aw a thupi e, na itna, aw na hehpihna. Mimawhte nangawn zong, aw na teel lo. Lamdang in, aw a thupi. Lelliangte na it a, gentheite na huat a, leitung a phawk zawh lohte zong. Topa aw, ka thei a, itna in na pi zel, gentheihna panin nunnuamna. Aw a lamdang e, aw a lamdang e, aw thupi e. Na itna, aw na hehpihna, mimawhte nangawn zong aw na tel lomlom. Lamdang e, aw a thupi e. Lamet bei a lungngai mi, lamet bei a lungngai mi poite na thei a, piangsualte, bukim lote nangawn. Khuavel hoihna mu lo, khuavel hoihna mu lo mittelte na thei a, nang a ding na teel ta lamdang e. Aw lamdang e, aw thupi e. Na itna, aw na hehpihna, mimawhte nangawn zong aw na tel lomlom. Lamdang e, aw thupi e. Aw lamdang e, lamdang e, aw a thupi e. Na itna, aw na hehpihna, mimawhte nangawn zong aw na tel lomlom. Lamdang e, aw a thupi e. A cing lo a om lo, a cing lo a om lo, a siam lo a om lo, mi khempeuh i Topa mai-ah zong. Leitung mi ading a simmawh huai naute, simmawh huai a neute, silpak bang a lun Topa ding. Aw lamdang e, aw thupi e, kipakin ruang a la sangin, khuavel in a phawk lo mi hi zongin, a hong tenna a lamdang e. Aw a lamdang e, a lamdang e, aw a thupi e. Na itna, aw na hehpihna, mimawhte nangawn zong aw na tel lomlom. Lamdang e, aw a thupi e. Amen. A cingte hi taleh, a mawhte hi taleh, ei adin a kibangin hong it Topa pahtawi khawm lai ding hi hang a, Jesu a hoih pen Topa, a tawntungin a kicing den i biak Topa daitakin phat khawm khiathiat ding hi hang. A hoih pen Topa, Jesu lamdang thulakpa, min khempeuh sangin min lianzaw kong pia uh hi, ko tawh hong omkhawm lamdang hi. Jesu a hoih pen Topa, Jesu lamdang thulakpa, Jesu lamdang thulakpa, min khempeuh sangin, min khempeuh sangin min lianzaw kong pia uh hi, ko tawh hong omkhawm lamdang hi. Phat ding na kilawm hi. Pahtawi dingin khut siangthote lamtosa ing. Na min siangtho hong phat ung, phat ding na kilawm hi. Pahtawi dingin khut siangthote lamtosa ing. Na min siangtho hong phat ung, nang na lian hi. Na bawlnate lamdang hi. Nang bang om lo hi Topa. lo hi Topa, nang na lian hi. Na bawlnate lamdang hi, nang bang om lo hi Topa, nang bang om lo hi Topa. Jesu a hoih pen tawh, Jesu lamdang thulakpa. Jesu lamdang thulakpa. Min khempeuh sangin, min khempeuh sangin, min lianzaw kong pia uh hi, kong tawh hong om aw. Lamdang hi. Jesu a hoih pen tawh. Jesu a hoih pen tawh. Jesu lamdang thulakpa. Jesu lamdang thulakpa. Min khempeuh sangin, min khempeuh sangin, min lianzaw kong pia uh hi, kong tawh hong om aw. Lamdang hi. Phat ding na kilawm hi. Pahtawi dingin, pahtawi dingin, siangthote lamto sa in, na min siangtho hong phat uh, phat ding na kilawm hi. Pahtawi dingin, khut siangthote lamto sa in, na min siangtho hong phat uh, nang na lian hi. Na bawlnate lamdang hi, nang bang om lo hi Topa, nang bang om lo hi Topa, nang na lian hi. Na bawlnate lamdang hi, nang bang om lo hi Topa, nang bang om lo hi, nang bang om lo hi Topa, nang na lian hi. Na bawlnate lamdang hi, nang bang om lo hi Topa, nang bang om lo hi Topa, nang na lian hi. Na bawlnate lamdang hi, nang bang om lo hi Topa, nang bang om lo hi Topa. Music te, Topa min phatna, music te, daitakin ah Topa min phatna ngaikhawm lai ni. Jesu a hoih pen Topa, Jesu lamdang thulakpa. Min khempeuh sangin min lianzaw kong pia uh hi, ko tawh hong om aw. Lamdang hi. Jesu a hoih pen Topa. Jesu a hoih pen Topa. Jesu lamdang thulakpa. Min khempeuh sangin, min khempeuh sangin, min lianzaw kong pia uh hi, ko tawh hong om aw. Lamdang hi. Phat ding na kilawm hi. Phat ding na kilawm hi. Pahtawi dingin, pahtawi dingin, khut siangthote lamto sa in, Topa hoihna phat aw. Khut siangthote lamto sa in, na min siangtho hong phat ung. Phat ding na kilawm hi. Pahtawi dingin, khut siangthote lamto sa in, na min siangtho hong phat ung. Nang na lian hi. Na bawlnate lamdang hi. Nang bang om lo hi Topa. Nang bang om lo hi Topa. Na lian hi. Na bawlnate lamdang hi. Nang bang om lo hi Topa. Nang bang om lo hi Topa. Lungdam ung ei Topa. Kim le pam ah lauhuaina, dipkuathuaina, thu le la, sih theihna, theihna, huihsia guahsia tampi hong hi mah leh, tuni-in nangmah in nang itna tate nangmah in phat theihna hun pha nong pia a, nangmah tawh kihawlkhop theihna hun pha nong ngahsak manin lungdam ung Topa. Nangmah in tun ciang dong nangmah nong makaihnate nong muhsak a, nong gualzawhpih, nong kithuahpihnate lungdam ung ei. Ka neih lai ka mabante uh nangmah in hong kalsuanpih inla, nangmah tawh kinaizawkna thu le late hi ngiat ta hen la, nangmah hoihna ka muhna uh thu le late, hun le nite hisak ngiat in, Cinhupa ka Topa Jesu min suangin na matungah deihna samna ken ngenin lungdam kong ki-ap kong ngen kong bek Topa Pasian aw. Amen. Happy AY. Hih banga Pasian in ama min phat ding le hih banga a kipawlpih thei dinga hun hoih hun pha hong pia manin Topa tungah lungdam ko hang. Tuna i hunte a patna pan a tawpna dong gualzawh, i hunte pen hong gualzawhpih nadingin ah i hun patna dingah i patna thu hong ngetsak dingin ah Nu Nuam Sia Kim San Zi a sam hi ni. A om kei leh, a ban panna pai ziau ni maw le. AY kamciam hong dotsak dingin ah Sia Kim Pu Nau Thangpi, hong apsak dingin ah Sia Kim Sen maw. Khangno teng ding to ni. AY kamciam. AY ngimna. Thubulphuh. Eite hong kai. Junior kamciam. Ka thuman ding hi, AY thukam ka zui ding hi, Pasian nasem le mite ka hawm ding hi. Senior kamciam. Topa ka itna tawh AY nasepna lawptaka ka hih theih bang a sem dingin ka kiciam hi. Midangte huh ding le lungdamna thu ka leitungah kizehzawh nadingin ka sem ding hi. AY thukham. Ei a dingin zingsang biakna nei ding, thuman ding, pumpi kem ding, khuakdan siam ding, na vakin thumang ding, biakinn sungah pai kenken ding, lungsim sungah la za den ding, Pasian sawlna pai ding. Le thungetna nei ni. Itna tawh kidim kong biak uh Topa Pasian, tuni in ah zing hun sun hunte hong zawhpih in, tun khangno hunte ah khangnote tawh biakpiakna hun phate ngah khawm bek tham lo in ah Topa, amaute lungsim ngaihsutnate apna nei thei ding ka hih man na tungah lungdam kong ko hi. A diakdiakin Topa, hih lai-ah hong ding na tanote nangman thupha hong piaksak in. Tu ciang dong Topa, cidamnate nong piaksak a, Topa, pawlpi a dingin zong nong zatsak tanote ahih manin nakpi takin na tungah lungdam kong ko hi. Tuni in Topa, amaute lungsim takpi tawh Topa, na mainuai-ah hong kiciamna kammalte nangman na za khin hi. Na pawlpi a ding leh Topa, na gam na lei a ding leh nangma lungdamna thu tangkona dingin Topa, hih lai-ah hong kiciam Topa, khangno mimal kim nangman thupha hong piaksak in. A kamah a pulak khiat mah bangun Topa, a nuntakna a zang kha to zo ngiat dingin zong Topa, nangman thupha hong piaksak ngiat ta in. Hih lai-ah hong ding khangnote nuntaknate Topa, nangma min a ding bek tham lo in ah Topa, innkuanpih sanggam u le naute adingin Noptuamna bek tham loin Topa thupha lian ahi thei ngiat dingin Topa hih lai hong kun khangno a neu pen panin a lian pen dongin Topa nangmah in thupha hong piaksak ngiat ta in. Amau khangno hun sung teng Topa dawimangpa ze-etna nuai-ah kizosak het loin nangma min hangin Topa a tawp dongin Topa a thuak zo na tanote zong nangman hong hi kimciatsak ta in. Mite adingin Topa nangma thuman thutak a kilakkhiatna, mite adingin thupha le mite adingin Topa lawmhoih ahi ngiat dingin Topa nangman thupha hong piaksak ta in. A nuntakna sung tawntung uh Topa, nu le pa lungdamsakin le Topa pawlpi adingin Topa hih ciang dong ma pan ban uh Topa mailam a nuntaknate khempeuh ah pawlpi ading na gam adingin Topa mizat muanhuaite nangman hong hisak ngiat ta in. Tuni-a hih lai hong ding na tanote nangman thupha nong piaksak a, sepna bawlna, mazanna, daupaina, lawhcinnate tong tuamsak a, Topa nangma thupha nong hihsak ngiat ding lunggulhin Topa Jesu min suang na khut siangtho sungah a nuntakna, a hun, a vaite khempeuh nangma khut sungah kong ap uh ing sang Topa Pasian aw. Amen. AYA kamciam dotsakte le ngapsakte tungah i biak Topa Pasian in thupha hong piaksak ta hen. Tuna, Lai Siangtho kamah ngenna hong hi ni la, a neu a lian cih om het lo inah i ngah zah ciat Lai Siangtho kam ngahna hunah hong hi ni. Tua ciangin ka khut ah le meipi a bang a kang bek buak kawk mah. Tua meipi tungah mihing tawh a kibang khat tu-in kham lukhu uh hi. A khut ah phiahguai hiam khat a tawi ka mu uh hi. Biakinn sung panin vantungmi khat hong paikhia a, meipi tungah, meipi tungah a tu mipa nakpi takin sullam in leitung mite lak dingin nin mahmah a lak hun hong tung ta ahih manin na phiahguai tawh at in a ci. Mangmuhna 14, a neu 14 le 15. Walk in obedience to his commands, 2 John 3. You shall love your neighbor as yourself. Matthew chapter 22, verse 39. We hope for that we see not. Romans chapter 8, verse 25. God said, "I will hear from heaven and will forgive their sins." 2 Chronicles chapter 7, verse 14. I can do all things through Christ. Philippians chapter 4, verse 13. Everything is possible with God. Luke chapter 1, verse 37. This is love, that we walk in obedience to his commands. 2 John 6. The Lord is with me and I will not be afraid. Psalm chapter 100, verse 16. Pilna kipelna tawh inn kilam a, ngaihsun siamna tawh inn kip hi. Paunak 24, a neu 3. We will survive the Lord. John chapter 24, verse 15. Topa hoih hi, lungkham hunin a mite huh a, amah bel mite limtakin a kem hi. Nahum a lian 1, a neu 7. Then God said, "Whoever have ears to hear, let them hear." Mark chapter 4, verse 9. Be strong and courage. Do not be afraid or discouraged, for the Lord of God is with you wherever you go. Joshua chapter 1, verse 9. Trust in the Lord with all your heart and lean not unto thy own understanding. Proverbs chapter 3, verse 5. For my thoughts are not your thoughts, nor are my ways your ways, says the Lord. Isaiah 55, verse 13. When I'm afraid, I put my trust in you. Luke 10:15. Matthew chapter 5, verse 14. You are the light of the world. A city set on a hill cannot be hidden. For I know the plans I have for you, declares the Lord, plans to prosper you and not to harm you, plans to give you hope and a future. Jeremiah chapter 29, verse 11. Galatians chapter 6, verse 14. He lives. Late lian 3 a neu 5. Lumin ka ihmu a Topa'n hong kem ahih man ka thokik hi. Kei hong hilh thu pen lungdamna thu ahi hi. Note in kiptakin tua lungdamna thu na let uh leh hotkhiatna a ngah na hi uh hi. Tua hi kei leh na upna uh a mawkna ahi hi. Korintu masa a lian 15 a neu 2. Peter masa a lian 2 a neu 4. Mite in bangmah hi lo hi ci-in a nilkhiat uh suangtum pen nuntakna pia thei Pasian kiangah na zuan un. Pasian kammalte a neu a lian ci om het lo in ah hong pulak ahih manin i biak Topa Pasian in thupha piaksak ta hen. Tu-in ah Pasian min phatna la hong saksak dingin ah Singa a sam hi ni. Ni le kha hun hoih tampi Satan in hong zolzol a, leitung lungnopna zongin siatna namcin in hong tuam. Zatamte mel hong mat ta, pampai mi ka hi lai-in, sianin ham bangin hong huai, minthang khawm ve ni hong ci. Leivui pan hong lamto a, a kham khut tawh hong zut hi. Miliante tawh kikhawlsak a, ama min hoih mahmah tawh Pasian min phatna la hong neihsak a tapa Pasian in thupha hong piaksak ta hen. Tuna hun tomno ngensak dingin ah Pa Mung a sam hi ni. A masa in Jesu min tawh Happy Sabbath. Jesu min tawh ci lai ning ei, Happy AY. Khat veng ci lai ning ei, Jesu min tawh Halleluiah. Tuni Topa'n thupha hong pia in ah, hih AY hun ah Topa in a cidam kim le Topa thupha sangin ah a nui maitek hong hisak ahih manin ah tuni in ah, Topa min i phat a, kei zong hih bang hun hoih hun nuam kong ngah theih manin, AY makaite tungah ka nget hi in ah, amau hong pia ahih manin ah hih bang hun hoih hong ngah thei suak ing. Hih bangin hun hoih kong ngahna sungah kei kong kigin theih ahi a level, a tampi gen thei khol kei ning. In ah, dinin chairman, hun pia chairman pa, Pa Mang in genna bel bang cia le, sau speech cia ia. In ah, bang cia le, sau speech mai lo ia. Topa'n tuni Sabbath thupha hong pia in, ni guk sung nasep sibonate pan Topa'n gualzawhna hong pia bek tham lo. Hih bangin ah, vantung gam lim laitakin ah, hih bangin ah nopci tak le, tu himhiam takin suakta takin om theihna teng khempeuh, Topa'n zong munopsa le, elawmsa dingin ka lamen a, zong Topa mai-ah zong pahtak huai hong sa thei ing. Topa in ah hih bangin tua thumnate, hih bangin ama min phatna laisaknate le sun hunpite, Sabbath school-te khempeuh ah kihanthawnna piaknate khempeuh, Topa min phatnate khempeuh, Topa in minthanna hong tansak hen la. Tuni Sabbath thuphate a ngah kim dingin khatvei Jesu min tawh hong nusiat phapha ing. Tuni kong gen nop thubulpui in ah ahi a leh, chairman te tawh a tamzaw hong kisai kha in cin, ka thulu a bel chairman cih thulu guang hi. In ah chairman cin thulu ka guanna hang in kei vei tawm, ka lunggulh tawm, tuma lai nungkumte, nungkum sawn lai pekte khawngah ka lungsimah om om, themkhate tun suahkhia thei ding ka hih manin ci mawk ni ei. No a dingin ah, a laktak om kei ding phial zongin ah a tom kha short speech khat hong gen nuam pak ing. A hangin ah chairman cihna pen bel, tuni Sabbath ni hun i zatnate ah mataw, Sabbath school pan hunpi a kipan, AY hun a kipan mate, chairman ten hun uk toto hi. Chairman te pah lo in ah hun pen kimawk zat lo hi ci khat. A masa in, i phawk masak ding kong deih a. Tua ciangin ah tua chairman te in ah, amau i hong cih loh buang ding to ding ahi ci ahi zong, khut beng ding ci ahi zong mataw a tuamtuam. Amaute in ah, amaute thupiakna tawh, amaute power neihna tawh maw, power neihna tawh in ah, hih bangin ah, hunte kipat mah bangin ah, hih bangin ah amau i power neihna teng khempeuh pen eite in manzawh thei ding thupi sa ing. A hangin ah chairman te i power neihna in ah pen, gentehna in ah Jesu min tawh i khut beng ni ci zong, Jesu min tawh Halleluiah ci zong, Jesu min tawh Happy Sabbath ci nong lawnate khempeuh pen bel, chairman te i tavuan vive ahi mah bangin ah, bang hun bang hun ah chairman te tavuan na hi hi ci khat pen tua lai munah amau i power neihna tak tawh hong cihna khempeuh pen amau power neihna hi pah ahih manin tuate i mansiam diamdiam ding pen a masa in kong deihsak a, tua i mansiamna tungtawnin ah, i mansiam tak ciangin ah man nei suak hi cih khat pen hong deih nuam ing. Bang hang hiam cih leh kong phawksak nop thu in ah Late nambat 147, Late nambat 147, tang 2-na. Topa in, tang 2-na mah hiam? Tang 1-na hi zaw hi, sorry. Topa phat un, bang hang hiam cih leh eite Pasian tungah phatna late sak ding hoih hi. Phatna sak ding nuam a zong a kilawm ahi hi, ci phot hi. Tua mah bangin ah Topa phat ding, Topa lian hi maw, Topa phat ding hoih a, Topa mai-ah phatna la i sak ding nuam hi. Bang hang hiam cih leh amah pen, Topa pen, Pasian cih pen vanglian in, vanpi leipi a bawl Pasian. Bek tham lo hih bang biakpiakna i neihnate khempeuh ah a kilawm a kituak a, gamdaih ding ahi zong, gamlum ding ahi zong, hih AY lian bangah social tuamtuam khawng om thei mate, tuate gamlum ding ci ahi zong, a phadeuh ah, chairman te in ah hong gen loh buang, mate, chairman te in hong sawl loh buang, eite in ah khutbet ahi zong, pauna ahi zong, gamlumna khatpeuh i bawl loh ding pen Pasian mai-ah kilawm kituak sa mahmah hi. A hangin ah Topa lian lua hi. Topa hoih hi. Topa ni le kha, aksi, mihing, ganhing bawl hi. Mate, Topa phat dingin hoih hi. Topa phat dingin a kilawm hi. Chairman te cih bang pen Jesu min tawh hong cih nak leh khutbeng ding a kiging ding hi lian. Sabbath school hi ta leh, hunpi hi ta leh, AY hun hi ta leh, khutbeng lo, khutbeng ding lawh kei nak leh lah beng lo ding. Pawlkhat ten pen chairman ten khutbeng ding pen hong lo lo napi in ah, khut pen kibeng kha zaw. A hangin bel thu khat a bel, tua bel, gentehna in lasa ding khat, lasa ding khat ahi zong, kei dan a hih lai-a thugen pak ding khat hong sap tak ciangin ah chairman ten, Jesu min tawh, tua hong ding dingte muak ni, Jesu min tawh tua hong ding dingte pen khutbetna tawh muak ni, hong ci a leh khutbetna tawh muak ding hang a, tua ciang Pasian mai-ah kilawm ding khat a, tua banga hong cih kei ngal a leh i bet loh ding. Tua khat pen, mai-ah a hun zui-in Pasian mai-ah tua sikan khat pen i neih nak leh chairman te i power a full hi ta. Ahih manin chairman te i sawl bang pen, man ding hoih ka sakna khat om hi. Tua hi kei leh pen gamlumna om hi. Tua hi kei leh pen bel chairman ten sawl kei leh, eiten ut i mawk bet tak cianga pawlkhat ten a nawh bet samsam khawng pen om pong mawk e. Kilawmsak maw, kei leh khutbet ding hak lah lua maw, khutbet ding pen hong hong ngei lo sa lua a nawh bet vatvat maw bel thei lo. A zongin ah chairman ten sawl lopi pen khut beng pong mawk he, khut in khat in a bet tak cianga a dangte in beng ngeingai ci khat om e. Chairman ten sawl lopi khat i ci diam. Khat om e maw. Tua ciangah khat in bet tak ciang beng in a, bet vanglak pen pawlkhat ten nawh bet, pawlkhat ten le a hoih bek khat a beng ci khat om se. Tua khat pen Pasian mai-ah, i biak Pasian mai-ah kilawm lo kha ding. Mataw, i biak Pasian mai-ah pen a vanglian Pasian mai-ah phatna lasak ding nuam a hoih hi. Topa phat dingin hoih hi. Topa phat un ci-in Late in ah nakpi taka David in hong hanthawn hi. Tua Topa i phat ding mai-ah pen bel chairman te power pen i mansiam nak leh i biakinn sung etlawmin nuam ding a, i biakinn sung pen zahtak kai ding hi. Bang hang hiam cih leh biakinn sungah Pasian phat hi ve hang, inn sung kongzing lak hi lopi e. Hih lai-ah social game kimawl lak leh puai bawlna lakte ahi zenzen lopi maw. Tua ciangah tua lai-ah i man theih nak leh Topa a hoihna mu ding hi hang. Topa hoihna a phatphat suak ding hi hang cih kai pen tunin hong pulak nuam ing. Tua pen i man theih siam a leh ei a ding hi a, i man theih siam kei a leh lah bangci ding, ei pen thumang lo suak zel ding. A hangin ah chairman te power pen om hi cih khat hong pulak nuam ing. Tua chairman ten gentehna in ah khut beng ding ci a leh beng ding, bet ding ci kei a leh lah i bet, na khua lo. Chairman ten khut beng ding hong ci a, a beng lo om kha leh lah mate, tua la cih man loh vai leuleu e maw. Chairman ten khut kawi mut ding cih leh lah mut ding mate. Chairman ten khut lam ding cih leh lam ding mate, hi mai ta hi ve. Bang hang Pasian mai ah hi ve. A kilawm kituk a chairman ten khut lap ding sawl leh lam ding hi zia. Beng ding sawl leh beng ding. Tuate chairman ten Hallelujah, Happy Sabbath ci khong sawl leh eite in cih thei ding. Kisin toto nuam hang. A hangin ah Pasian pen, i biak Pasian pen lianin, hoihin, vanglian hi cih pen thakin phawksak nuam ing. Cian in ah, tua pen short speech ahi hang sau speech maw. Ka gen nop pen tam lua in ah, tua pen tom hong kaih hi lai ve. Bang hang kal ni tak ka kigin hi in ah, bei tak a kong kigin ahih manin ah. Tua ciangin ah, la lamsang ah, chairman tawh kisai lo, la lamsang ah, ka lunggulh khat ah, hih Sabbath School theme song, themkhang gen nuam pak ing ei tom in ah. Sabbath School theme song cih pen, tang khatna, manpha Sabbath School, manpha thusinna hun siangtho ci ve hang maw. Tua ciang ah tang nihna, tang nihna pen, Lai Siangtho simin ngaihsun leng, mate, Lai Siangtho simin ngaihsun leng, nuntakna lam hong hilh cih khiatna nei hi. A phuak ten tua bangin ah na phuak uh hi cih khat pen phawksak nuam ing. Tang thumna, itna aw tawh Jesu in hong sam, ama kiang va zuan ve ni maw. Jesu lungsim bang neih nading ci-in ah, a tang a tangin ah, khiatna nei in ah, a khil a khil in ah, la phuak ten na phuak a. Ahi zongin a sak kik tak ciangin bang om hiam cih leh, eite in sak takteh, a sak nuam, a mal lawh nuam dan khat a sa i hiam khat e, tua khat a bang om hiam cih leh, hong pai un Sabbath sang ci-in ah, hong pai un Sabbath sang ci den kei in ah, un cih pen themkha a kisamsam mah hi den kei in ah, a hang tua a sak kik dawng sungah bang om hiam cih leh, lungdamin kong pai uh Topa, na thute sin dingin, mate. Lungdamin kong pai uh, na thute sin dingin ci-in ah, a dawng khat sungah hih bang a mal kizom hi ta leh, a patna, sak kik patna pen hong pai un ci deuh se. Ci khat pen la phuak ten hih bangin phuak lo dingin ka lamet khat om hi. A hangin ah, a tang a tangin ah, a khil a khil in ah, a khiatna nei hi. Tua ahih manin a sak kik a zong pen khiatna nei takin ah sak kik in ah, hong pai ung Sabbath sang ci a ki-apna hi ding hi ci pen a phuak ten phuak kha ngei ding ka lamen hi. Bang hang hiam cih leh ki-apna hi ven. Theme song hi ven, ki-apna hi ven. Pasian mai ki-apna hi ta hi ven. Tua ciangah hong pai ung Sabbath sang, thu manpha sinna sang, lungdamin kong pai uh Topa, na thute sin dingin. Tua pen Pasian mai-ah ki-apna hi taktak hi. Pasian mai-ah ki-apna hi. Tua lai lamal i laih lo ding. Laih lehang pen a sak kik a pen hong pai un, hong pai un ci den kei. Ci khat pen bel a phuak ten hih bang lamal na tawm lo ding hi. A sak dan pen ung ci le un ci pen kinai ahih manin un a en lo kha i hi zaw kha tam ci khat hong phawksak nuam ing. A hangin ah ki-apna la hi. Hong pai ung Sabbath sang, Pasian mai-ah mah tua ki-apna hi. Hong pai ung, hong pai ung Sabbath sang, thu manpha sinna sang, lesson sinna sungah, thu manpha sinna sung hong pai ung ci-a Pasian mai-ah ki-apna, Pasian min phat zong hi lo, ki-apna la hi. Ci-in hong phawksak nuam ing ei guai. Tuate hi tua lamal pen nunglam, nungkum lamte khat in ah a lamal hong pai ung mah kisuaksak ven. A hang mipite in ah un ci-a kilo den kei ciangah tuhunte lamal un in pai suak hi sa mai ing in ah, hi thei leh ei a lamal ah un a ci phial in ah ei mipite in ung ci-in ah ki-ap takin Topa min, Topa mai ki-apna la hisak ni cih khat. Ka vei thu khat hi. Tua ahih manin ah tuni pen kong kigin pen kal nih sungah kong kigin dan ding sau pian na ven ah, ahi zongin a tom kimcingin tua teng hi pakin sin, Hi tua chairman te na hi thei leh Jesu min tawh ai kei leh a masa in cih khat hong zat loh, hong zat loh takteh, maw taw, hong zat loh takteh, chairman te zong hi lo. Hih lai-ah min hong pai den a, kei kong din cil a, Jesu min tawh, Halleluiah, Jesu min tawh, Happy Sabbath ci-in kong pat mah bangin. Hih lai-ah hong ding khat peuh in zong chairman te ahi zongin ah, Jesu min tawh ci ding maw ai kei leh a masa in ahi zong, hello, hello, ci tawh maw khat hi leh. Tua in kipan in ah, Happy Sabbath, Halleluiah, cite. Topa min thangthang hen ci pen, i zop thei ding kitangsam ka sak khat ah, khat, mal khat behlap lai le hang. Tua hi kei leh pen bel, Happy Sabbath, ci vat in ah, Halleluiah, ci vat mawk in ah, mipi pen, tua ma a pen bangmah kigingna nei lo. Kiho zeizai in ah, chairman khat ding tawh in ah, Halleluiah, ci vat pong mawk in ah, tua in ah pen mipi pen kigaih. Tua kibang mawk hi ve. Kigaih in ah, kuaman Halleluiah ci kik man lo, kuaman Happy Sabbath ci kik man lo. Nih vei thum vei tak chairman ten lawh kik kik a om. Tua pen bel thu khat ah, kei veina khat hi in ah, hi thei leh, tua pen kei zong siam lo maw. Den mahmah zong kong din ding leh zingsang lamah zong kong din khat ah, tua dan a siam bat lo kai tak ciang a, sun hun pia maw, siam bat lo kai tak ciang a, pau awk pian kai ve. Tua ciangin ah, kisin toto ding ah, hi thei leh, Happy Sabbath ci bat lo ding, Halleluiah ci bat lo zaw ding ah, Jesu min tawh ci dan in, khit hiauhiau hi le hang. Tua leh mipite na kiging man ding in ah, mate, mipite na kiging man ding in ah, kituak tak a, khutbet khawng kituak tak a, Halleluiah cih khawng kituak takin ah zang thei hi leng, Pasian mai-ah etlawm in ah, thang a huai ding hi. Eite in zong i cihna ah khutbet cih khawng, Halleluiah cih khawng kituak le maw, hong kituak luapluap kei le pen bel Pasian zong zak thatha huai sa phial le kilawm sa hi ngei. Kei bil a ka zak dan maw, tua khat vei peuhmah hi ngei guai. Tuate, sun hun pia chairman Pa Si Kei Mang mahmah in zong khutbeng zuaizuai pongmawk cih khat hong zang ahi mate. Khutbeng zuaizuai pongmawk in ah, lungsim takpi tawh bet thei ding, kituak tak i bet thei ding thupi hi cih khat pen. Tua zong kei tungah tenkhan sang pia khat hi. Tua kammal in ah maw. Tua ciangin ah tuni kihanthotna sau sapit tua zah hi sak pak ni in ah, genkhial man leng maisak un la, zat thei, a zang thei toto ding Topa mai-ah, Topa a phattak huai ahihna a kilatsak nadingin ah Lai Siangtho mun khat sim lai ning. Ka hun a tom thei hang kaih nuam lo kisa, ka Lai Siangtho sim ding mangmang lo dektak i ngei guai. Hong maisak un la, hong sim veve ning. Late 150 tang nihna, a vanglian Topa sepnate hangin, mataw. A vanglian Topa sepnate hangin Topa phat un la, a liat mahmahna tawh kituakin Topa phat un. A liat mahmahna tawh kituakin Topa phat un. Ci ahih manin a lian mahmah Topa i phatna sungah hih bangin ah a kilawm kituak a biakpiaknate kigaih lianga kiphawnna hisak loin ah mipi pen a muak, Halleluiah ci-a a muak theite hi ding. Kilau phawnna tawh Halleluiah ci vatte hi khak lo ding. Tua mahmah ka lungsim in ka vei den khat hong pulak thei suak ing. Genkhial lo le maisak uh guai hi lungdam. Pa Mung tung pana i theih dinga kilawm thu tomno ngensak ahih manin lungdam hang. Ei a za ngaiten zong hoihtak i ciapteh thei ding thupi. Tuna a banin pai nina, sumdonna lamah a pai hi nina, sumpi hong dotsak dina, Sasan le Nau Nuam a cial hi nina, sumpi i don kawmina Pasian min phatna la hong saksak dina, Nelnu. Sumpite ngapsak din Thangthang pa. Cornerstone a cih tawh Pasian min phatna nei ning. hope is built on nothing less than Jesus' blood and righteousness. I dare not trust the sweetest frame, but wholly trust in Jesus' name. My hope is built on nothing less than Jesus' blood and righteousness. I dare not trust the sweetest frame, but wholly trust in Jesus' name. Christ alone, cornerstones, weak make strong in the Savior's love. Through the storms, He is Lord, Lord of all. When darkness seems to hide His face, I rest on His unchanging grace. In every height and stormy gale, my anchor holds within the veil. My anchor holds within the veil. Christ alone, cornerstones, weak make strong in the Savior's love. Through the storms, He is Lord, Lord of all. Lord of all. Lord of all. Christ alone, cornerstones, weak make strong in the Savior's love. Through the storms, He is Lord, Lord of all. Cornerstones, weak make strong in the Savior's love. Through the storms, He is Lord, Lord of all. Pasian min phatna hi ta hen. Sungpiam ni. Van a sang bel na om kong biak uh Topa, tuni AY hun in ah, in ka hih zah theih zah uh Topa, sum tawm khate kong kikhon uh hi Topa, hih sumte Topa hong pia in. Meigong nu Setha Um a kitalawi mah loh mah bangin ah, ka nuntak sungin ah sumte kitalawi ngei lo in ah, zonna vaihnate ah daupai lawhcinnate hong pia inla, hih sumpite Topa, a kizatna ah zong Topa na gam le na minthan nading kizang in ah, a kemte in zong lungnop sinnop ngiat in a kep nading thupha nong piak ding ka Topa Jesu kha bik min suangin sumpite kong ap uh hi. Sang ban a ma kong piak Topa Pasian aw. Pasian min phatna la hong saksakte le sungpi hong donsak ngapsakte tungah zong lungdam mahmah hang. Tuna a bana pai hi ni na, teci panna hong neihsak ding na Siama Pali a sam hi ni. အားလုံးမင်္ဂလာပါ။ အခုကတော့ မြန်မာလိုနဲ့ ကျွန်မပြောသွားမှာ ဖြစ်ပါတယ်။ ရှေးဦးစွာ ကျွန်မတို့ကို ကျန်းမာခြင်းခွင့်ပေးတဲ့ ဖဘုရားရှင်ရဲ့ နာမတော်ကို ချီးမွမ်းပါတယ်။ ကျွန်မ စကားမပြောခင်မှာ ကျမ်းပိုဒ်အနည်းငယ် ဖတ်ပြချင်ပါတယ်။ ဖိလိပ္ပိဩဝါဒစာ ခန်းကြီး 4 အငယ် 4 ဖိလိပ္ပိဩဝါဒစာ အခန်းကြီး 4 အငယ် 4 ကနေ 7 အထိ ဖြစ်ပါတယ်။ သခင်ဘုရား၌ အစဉ်မပြတ် ဝမ်းမြောက်ခြင်းရှိကြလော့။ တဖန် ငါဆိုသည်ကား၊ ဝမ်းမြောက်ကြလော့။ လူအပေါင်းတို့ရှေ့၌ သင်တို့၏ ဖြည်းညှင်းခြင်းသဘောကို ထင်ရှားစေကြလော့။ သခင်ဘုရားသည် အနီးအပါး၌ ရှိတော်မူ၏။ အဘယ်အမှုကိုမျှ စိုးရိမ်ခြင်းမရှိဘဲ၊ အရာရာ၌ ကျေးဇူးတော်ကို ချီးမွမ်းခြင်းနှင့်တကွ ဆုတောင်းပတ္ထနာပြုသောအားဖြင့် သင်တို့တောင်းပန်လိုသော အရာများတို့ကို ဘုရားသခင်အား ကြားလျှောက်ကြလော့။ ထိုသို့ပြုလျှင် အဘယ်သူမျှ ကြံ၍မမီနိုင်သော ဘုရားသခင်၏ ငြိမ်သက်ခြင်းသည် ယေရှုခရစ်အားဖြင့် သင်တို့၏ စိတ်နှလုံးတို့ကို စောင့်မလိမ့်မည်။ ဖတ်သွားသော ကျမ်းချက်အားဖြင့် ယောက်တိုင်းစီပေါ်မှာ ဖဘုရားရှင် ကောင်းကြီးမင်္ဂလာချပေးပါစေ။ လွန်ခဲ့တဲ့ နှစ်ပတ်တုန်းကပေါ့နော်၊ ဆရာထောင်ပူက သက်သေခံဖို့ပေါ့နော်၊ ဘယ်လိုပြောမလဲ၊ ဘုရားရဲ့ ဘုရားဂုဏ်တော်ကို ချီးမွမ်းချင်တဲ့လူတွေပေါ့နော်၊ ရှိလို့ရှိရင် ဆိုပြီးတော့ သူက ပြောသွားတယ်။ ဒါပေမဲ့ ကျွန်မ နည်းနည်း အစီအစဉ်တွေက အရမ်းများသွားတဲ့ခါကျ ကျွန်မ မယူလိုက်ဘဲနဲ့ပေါ့နော်၊ ဒီတိုင်းနေတဲ့ခါကျတော့ ဒီတစ်ပတ် အဲ့ဒီ ဆရာထောင်ပူက ကျွန်မကို message လာပို့တယ်။ ကျွန်မ တခြားနေရာမှာတွေပေါ့နော်၊ အမျိုးသမီးအစီအစဉ်တွေမှာတွေလည်း ကျွန်မအနေနဲ့ သက်သေခံသွားပြီးပြီဆိုတော့ ကျွန်မစိတ်ထဲမှာလည်း ကျွန်မဘုရားဆီမှာပေါ့နော်၊ တာဝန်ကြီးပြီလို့ ကျွန်မအနေနဲ့ စဉ်းစားခဲ့တယ်ပေါ့နော်။ ဒါပေမဲ့ ဒီလိုမျိုး ဒီနေ့ အခုလိုမျိုး အဲဝဲအစီအစဉ်မှာ ကျွန်မအနေနဲ့ ပြန်လည်ပြီးတော့ အခွင့်ကိုရရှိတဲ့အတွက်ကြောင့် အခွင့်အရေးကိုပေးသွားတဲ့ အဲဝဲ လူငယ်လူရွယ်အစီအစဉ်မှာ ခေါင်းဆောင်တွေပေါ့နော်၊ ဆရာတွေအားလုံးကိုလည်း အထူးကျေးဇူးတင်ရှိပါတယ်။ ပထမဦးဆုံးပေါ့နော်၊ ကျွန်မ သက်သေခံမယ်ဆိုရင်တော့ အများကြီးရှိတယ်ပေါ့နော်။ အထူးသဖြင့် ကျွန်မရဲ့ဘဝမှာပေါ့နော်၊ ဘယ်လိုပြောမလဲ၊ အရမ်းနဲ့ ဘုရားကို ကျေးဇူးတင်တာပေါ့လေ။ အဲ့ဒါကို ဒီအသင်းတော်ရှေ့မှာပေါ့နော်၊ တခါမှမပြောရသေးတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ ကျွန်မအနေနဲ့ ဘုရားကို ကျေးဇူးတင်ပေါ့နော်၊ သက်သေခံချင်ပါတယ်။ အားလုံးသိတဲ့အတိုင်းပဲနော်၊ 2021 ခုနှစ်တုန်းကပေါ့လေ၊ ဖြစ်ပျက်ခဲ့တဲ့ ကျမတို့မိသားစုမှာပေါ့နော်၊ မမျှော်လင့်ဘဲနဲ့ ကြုံတွေ့ရတဲ့အရာလေးတစ်ခုကို ကျမ ဘုရားသခင်ကို အရမ်းကျေးဇူးတင်လွန်းလို့ လူရှေ့သူရှေ့မှာ ပြန်လည်ပြီးတော့ သက်သေခံချင်ပါတယ်။ 2021 ခုနှစ်တုန်းကပေါ့နော်၊ ကျမတို့ ဒီနေ့မနက် ဆရာ ပေါင်နယ်ကလည်း ပြောသွားတယ်ပေါ့နော်၊ ကိုဗစ်အကြောင်းတွေပေါ့နော်။ အဲ့ဒီအချိန်မှာ ကျမတို့တွေလည်း အဲ့ဒီ 2021 ခုနှစ်ပေါ့နော်၊ အဲ့ဒီမှာ ဇူလိုင်လမှာ ကျမတို့ ဒုက္ခရောက်ခဲ့တယ်၊ ကြုံတွေ့ခဲ့ရပါတယ်။ အဲ့ဒီအချိန်မှာဆိုရင် ကျမယောက်ျား ကျမတို့ တစ်မိသားစုလုံး ဖျားတယ်ပေါ့နော်။ ဖျားတဲ့အခါကျတော့ ဘယ်လိုပြောမလဲဆိုရင် ကျမယောက်ျားက ပိုပြီးတော့ ကံဆိုးသွားတယ်ပေါ့လေ။ ကံဆိုးသွားတဲ့ခါကျတော့ သူက ဆေးရုံကို ရောက်သွားတယ်။ ဆေးရုံရောက်သွားတဲ့ခါကျတော့ သူ တစ်ရက်နှစ်ရက်က သူနေတဲ့နေရာကို မသိခဲ့ပါဘူး။ အဲ့လိုနဲ့နေပြီးတော့ ဘယ်လိုပြောမလဲ၊ ကျမလည်း အိုး အရမ်းစိတ်ပူတယ်ပေါ့နော်။ အတိုချုပ်နဲ့ ပြောရမယ်ဆိုရင်တော့ သေလားရှင်လားလည်း မသိဘူးနော်။ အဲ့လိုမျိုးဖြစ်တဲ့ခါကျတော့ အရမ်းစိတ်ပူတယ်။ အဲ့ဒီအချိန်မှာ ကျမတို့ကို အဖက်ဖက်ကနေ ဒီမြန်မာနိုင်ငံကနေပဲဖြစ်ဖြစ်၊ US ကနေပဲဖြစ်ဖြစ်၊ ဘယ်နိုင်ငံအသီးသီးကနေပေါ့နော်၊ ZLC အသင်းတော်ကနေပဲဖြစ်ဖြစ်ပေါ့နော်၊ ဒီမလေးရှားမှာရှိတဲ့အသင်းတော် သူငယ်ချင်းတွေ မိတ်ဆွေတွေအားလုံးက ဆုတောင်းပေးကြတယ်ပေါ့နော်။ အဲ့ဒီလိုမျိုးနဲ့ ဆုတောင်းပေးကြတဲ့ သူငယ်ချင်းမိတ်ဆွေတွေအားလုံးကိုလည်း ကျမအနေနဲ့ ဒီကနေ ကျေးဇူးတင်ကြောင်း ပြောကြားလိုပါတယ်။ အဲ့လိုနဲ့ပေါ့နော်၊ အတိုချုပ်နဲ့ ပြောရမယ်ဆိုရင် ဒီသူ 28 ရက်နေ့အထိပေါ့နော်၊ ဇူလိုင်လ 22 ရက်ကနေ 28 ရက်နေ့အထိ သူဆေးရုံမှာနေတယ်။ နေပြီးတော့ အောက်ဆီဂျင်နဲ့ သူနေရပါတယ်နော်။ အဲ့လိုနဲ့ပြီးတော့ ပြန်လာတဲ့အခါကျတော့ ဘုရားရဲ့ ကျေးဇူးတော်အားဖြင့်ပေါ့နော်၊ ဒီနေ့ဒီချိန်ထိ ကျမတို့မိသားစုကိုပေါ့နော်၊ ဘုရားသခင်က ပြန်လည်ပြီးတော့ အခွင့်အရေးပေးပြီးတော့ နောက်တစ်ဖန် ကျန်းမာပျော်ရွှင်စွာနဲ့ နေထိုင်ခွင့်ကို ရတဲ့အတွက်ကြောင့်မို့လို့ ကျမအနေနဲ့ ဘုရားကို အရမ်းကျေးဇူးတင်ပါတယ်။ ကျမတို့ကို ကူညီပံ့ပိုးပေးတဲ့ပေါ့နော်၊ အစစအရာရာပေါ့နော်၊ စားတာသောက်တာပဲဖြစ်ဖြစ်ပေါ့နော်၊ အဲ့လိုမျိုး ဘယ်လိုပြောမလဲ၊ လိုလေသေးမရှိအောင်ပေါ့နော်၊ ကူညီပံ့ပိုးကြတဲ့ ဆွေမျိုးသူငယ်ချင်း အသင်းသူအသင်းသား မိတ်ဆွေတွေအားလုံးကိုလည်း ကျမအနေနဲ့ ကျေးဇူးတင်ကြောင်း ပြောကြားလိုပါတယ်။ ပြီးလို့ရှိရင် အခုချိန်မှာပေါ့နော်၊ ဟိုတလ ဒီ March လပေါ့နော်၊ ကျမ ရုတ်တရက်ကြီးနဲ့ ဖျားသွားတယ်ပေါ့နော်။ ဖျားသွားတဲ့ခါကျတော့ ကျမ အတွေးတွေ အရမ်းများသွားတယ်။ ကျမ တော်ရုံတန်ရုံနဲ့ ဖျားလို့ရှိရင်လည်း အိပ်ရာပေါ်မှာ မနေချင်ဘူးပေါ့နော်။ ဟိုလျှောက်သွား ဒီလျှောက်သွား စကားတွေ အရမ်းများတတ်တယ်ပေါ့နော်။ အဲ့လိုမျိုးနဲ့ ဖြစ်တယ်။ အဲ့ခါကျတော့ ဒီတစ်ခေါက် ကျမဖျားတဲ့ခါကျတော့ အော် အရမ်းတွေးများသွားတယ်။ ကျမ ကိုဗစ်များဖြစ်သလားဆိုပြီးတော့ ကျမ အရမ်းစိတ်ပူတယ်။ ဒါပေမဲ့ ဘုရားရဲ့ ကျေးဇူးတော်အားဖြင့် ကိုဗစ်မဖြစ်ဘဲနဲ့ပေါ့နော်၊ ကျမ ဘယ်လိုပြောမလဲ၊ အားနည်းတာပေါ့နော်၊ အားပြတ်တာပေါ့နော်။ အဲ့လိုမျိုးဖြစ်တဲ့ခါကျတော့ ဖျားနေတဲ့အချိန်မှာ ကျမအနေနဲ့ ဘာပြန်တွေး ဘာပြန်စဉ်းစားလိုက်လဲဆိုရင် အော် ဘုရားရေ ကျမကို ကျန်းမာခြင်းခွင့်ပေးပါ။ ကျမကို ကျန်းမာခြင်းခွင့်ကို ပေးလို့ရှိရင် ကျမ သက်သေခံပါမယ်။ ကိုယ်တော်ရှင်ရဲ့ ကျေးဇူးတော်ကို ပြန်လည်ပြီးတော့ ပြန်ချီးမွမ်းပါမယ်ဆိုပြီးတော့ ကျမအနေနဲ့ ဘုရားသခင်ကို ကတိပေးထားတဲ့အတွက်ကြောင့်မို့လို့ ဟိုတပတ် လွန်ခဲ့တဲ့ နှစ်ပတ်သုံးပတ်တုန်းကပေါ့နော်၊ ကျမအနေနဲ့ သက်သေခံချင်ခဲ့တယ်ပေါ့နော်။ အခွင့်အရေးမကြုံခဲ့လို့ ဒီနေ့မှာပေါ့နော်၊ ကျမအနေနဲ့ လူရှေ့သူရှေ့မှာ ဘုရားသခင်ရဲ့ ဂုဏ်တော်ကို ချီးမွမ်းရခြင်းဖြစ်ပါတယ်။ အဲ့ဒီအချိန်မှာပေါ့နော်၊ အခုချိန်မှာ ကျမပြန်စဉ်းစားလို့ရှိရင် ဘုရားရဲ့ ကျေးဇူးတော်ဟာပေါ့နော်၊ ကျမတို့ အရမ်းခံစားရတာကို ကျမ ပြန်ပြီးတော့ သုံးသပ်မိတယ်။ အခုချိန်မှာ ကျမတို့ ကိုဗစ်သာ ပြန်ခံစားရမယ်ဆိုရင် အခုချိန် ကျမကြားသလောက်ဆိုရင်တော့ မမှားရင်ပေါ့နော်၊ ကိုဗစ်သမားတွေကဆိုရင် ပိုက်ဆံအများကြီးပေးရပါတယ်။ အခုချိန်မှာပေါ့နော်၊ ဖျားနေတဲ့သူတွေ၊ ဆေးရုံရောက်နေတဲ့သူတွေပေါ့နော်။ တနည်းတလမ်းနဲ့ ကျမပြန်စဉ်းစားလိုက်တဲ့ခါကျတော့ ဟိုးအရင်ချိန်တော့ 2021 ခုနှစ်တုန်းက ကျမတို့ အဲ့ဒီကိုဗစ်ကို ဘယ်လိုပြောမလဲ၊ ခံလိုက်ရတာပေါ့နော်။ ဘုရားရဲ့ ကျေးဇူးတော်ပဲဆိုပြီးတော့ပေါ့နော်၊ ကျမ ခုချိန်မှာ ပြန်ပြီးတော့ ဘယ်လိုပြောမလဲ၊ ခံစားမိရတယ်ပေါ့နော်။ အခုချိန်မှာ ဒါဖြစ်လို့ရှိရင် တရက်ကို တရက်မပြောနဲ့ တနာရီမှာ အောက်ဆီဂျင်ကို ရှူတဲ့အခါပေါ့နော်၊ ကျမ ဘယ်လောက်ထိ ပေးရမလဲပေါ့နော်။ ကျမယောက်ျား 10 ရက် 10 ရက်ပြည့် 9 ရက်ထိပေါ့နော်၊ သူ အောက်ဆီဂျင်သုံးနေရတယ်။ အခုချိန်မှာသာ ကျမယောက်ျား အဲ့လိုနဲ့ တယောက်ယောက်ပေါ့နော်၊ ကျမတို့ မိသားစုထဲမှာ တယောက်ယောက် အဲ့လိုနဲ့ ဖြစ်နေမယ်ဆိုရင်တော့ ဘယ်လောက်ကျမလဲပေါ့နော်၊ 9 ရက်ဆိုတော့လေနော်။ အဲ့လိုမျိုး ပြန်စဉ်းစားတဲ့အခါကျတော့ အော် ဘုရားရဲ့ ကျေးဇူး ကျမ ဘယ်ချိန် မျိုသိပ်ထားရမှာလားပေါ့နော်၊ ကျမအနေနဲ့ ချီးမွမ်းရမှာပဲဆိုပြီးတော့ အဲ့ဒါကြောင့်မို့လို့ပေါ့နော်၊ ဒီနေ့မှာလည်း ပြန်ပြီးတော့ ဘုရားရဲ့ ကျေးဇူးတော်ကို ပြန်လည်ပြီးတော့ ကျမအနေနဲ့ ချီးမွမ်းရခြင်းဖြစ်ပါတယ်။ ကျမရဲ့ သက်သေခံခြင်း အစီအစဉ်ကတော့ ဒီလောက်ပါပဲ။ အားလုံးကိုလည်းပေါ့နော်၊ ကျေးဇူးတင်ပါတယ်လို့၊ ဘုရားသခင်ရဲ့ ကျေးဇူးတော်ကိုပေါ့နော်၊ အယောက်တိုင်းစီလည်း ချီးမွမ်းနိုင်ကြပါစေလို့ ကျမအနေနဲ့ ဆုတောင်းမေတ္တာပို့သလိုက်ပါတယ်။ Mailam ah zong lungdam a ko zo semsem ding biak Topa Pasian in thupha hong piaksak ta hen. Tuna Pasian min phatna la hong saksak ding ah Thangkhek, Sia Thangkhek a sam hi ni. Ai le, i mai-ah thu kigente, la kisate thupi thei mahmah mete. Ina, Siamah Pari teci panna zong, ei pau bang hileh deih zaw lai ing kei bang mete, thupi sa ka hih ciang maw, tun Kawlpau i cia thei seh thum suah seh khat khawng bek hi deih cia pam mai e. Mailamah ei pau na gen zawh na dih hanciam in. Ciang dena Pa Mung gen thupi ka sak mahmah mete, la tawh kisai. A phuak kua le Pa Mung tua la pen? Aw. Kiang tua Sabbath School theme song pen hoih sa lua e maw, a phuak kankan in a tu dong thei zo nai lo. Thei leng bel pahtawina bang pe nuam liang e maw, na hoih peuhmah tua la pen. Hi na. Tua ciang khat hong gen lai ning e, dena la sa Singa. Singa pen maw, la sak khat vei ka muh nai ve hia, la sak maw. Siamsa mai ing ci mai ni maw. Siamsa mai ing, bang hiam cih leh khat vei ka muh nai in khat vei a dinna ahi nam thei lo, amah zong zum peuhmah in maw. Zum kei in ah, mi mai-ah dingding in ah suakta takin sa le pen bel siam peuhmah in teh. Mete mailam hun ah hong hahkat toto lai hen. La siam nam hi. Kei muhna maw. Kei ka siam lo hang ken a siam dite thei ei maw. Tua dan in ah, singa pen deihtakin ah hanciam le pen siam mahmah ding hi. Kei bang kap no hong tho kik hiam a ci phial hi ngei. Tuni a kei kong sak ding pen Lungkim Ing cih la hi in ah, hih la pen kei dinmun tawh kituak lua e maw. Kei pen pilna siamna bangmah nei lo in ah, ahi hang bang hanciam ka hiam cih leh, leitungah mi thupi ka hih loh hangin ah, mete, mite i pi muh ka hih loh hangin ah, ka innkuan a dia mi thupi ahi sawm ngiat khat e maw. Tak ciang pilna siamna lukhu, khangualte banga lukhu nelkai ka ngah loh hangin ah, ka cin le ka tuai, mete, sanggam u le nau a dia lukhu nelkai ahi sawm mahmah khat ka hih manin ah, hih la pen hoihsa mahmah ing. GZ Paupui phuah le a sak hi in ah, tuni in ah, i theih le zong sa khawm ni maw. Lungkim Ing cih la hi. Mite bangin pilna siamna ka nei lo hang, a dinmun tawh lungkim ing. Mite pi mu ding leitung pilna ka nei lo hang, Topa hong piak ka hihna tawh lungkim ing. Leitungah mi thupi pilna sang ka nei lo hang, ka innkuan a ding mi thupi nuam ing. Senggualte bangin pilna cin le tuai a ding lukhu hi nuam ing. Khat veivei zai tha ne lungkia in ka om ciang, ka zai tha Topa nang hong lunggulh in. Topa aw, hong hu in, ka zai tha hong ding. Ka muan ka suan nang bek na hi. Lamang neu pian in ah ka mit in tel zo kei maw kei. Mite deipak huan a apak lamtui ka hi lo hang, lamgei a khuai lunggulh pak hi nuam ing. Mite kipahtawi in a kithupi sak uh ciang, pahtawina khut bengin nuam kidem ing. Leitungah mi thupi pilna sang ka nei lo a, ka innkuan a ding mi thupi nuam ing. Lukhu ka nei lo. Cik le khuai a ding lukhu hi sawn. Bei bei zai tha ne nung kia in ka om ciang, ka zai tha Topa nang hong lunggulh in. Topa aw, hong hu in, zai tha hong muan ka suan nang pen na hi. Bei bei zai tha ne nung kia in ka om ciang, ka zai tha Topa nang hong lunggulh in. Topa aw, hong hu in, ka zai tha hong muan ka suan nang pen na hi. Ka muan ka suan nang pen na hi. Topa minthanna hi ta hen. Pasian min phatna neisak kelkel ahi a, tapa na thakin a Topan thupha piaksak ta hen. Ok, tu-in a ban zom in a, Topa tungah lungdam kohna hong gensak dingin a, Lia Zam Nu sam hi ni maw. Hih banga lungdam ko thei dingin a, pawlpi mai le i biak Topa Pasian mai tungah lungdam ko masa ing. Kei pen pau zong siam khol lo maw, genkhial, pau khial lam le mawhmaina hong pia un cin hong ngen masa nuam ing. Mi mai a din lo zong sawt lua i ciang ang theihsiam un, hong gen suk pa leng, 2022 kha thum kha pawl in a, i Kawlgam hun sia lua ahih manin a, sum le pai bangmah i neih loh manin a, Oman va tungin, Oman ka tun ciangin, Asian te ngen dan tawh kibang lo in a, haksatna tampi tak thuak. Haksatna tampi tak thuak in a. Ka cihna ang bangmah theih lohna thu ngen ngen. Hih Oman panin koi bangin ka suakta tam maw cin a thu ngen ngen na. Sum le pai tawh kitan ding ci leng zong sum le pai pen pek khat zong a kineih lo, sum le pai i neih loh man hang gamdang a kipai ahi ciang na. Sum le pai i neih loh manin a gamdang a kipai hi mah bangin a, Asian teng gen dan tawh kibat loh ciangin a, i sepna tawh, zingsang khawng ahi zong a na i sepna bangbang a pen, senpi lo, Asian teng gen dan tawh kibang lo in a, haksa mahmah in a, gentheihna tampi tak tuak tawh ciangin a, lauhuaina zong Oman i tun ciang bek kitheih pan maw, bang ci dan pen kitheih a tunga bel sum le pai i theih mana amau pen, bang a le a hoih danin gen ni na, tua pen i pai ciangin i thuak dan tawh amau gen dan pen a kibat loh ciangin a, hih Oman gam panin a koi bangin thotkhia zo ding ka hiam cin ngaihsun in a, nitak khawng hi le zong thu ngen zel in a, i kap zel khitui luangin thu ngen in ka nute kiangah gen hi leng zong sum le pai pek khat zong kinei lo. Koi ci leng hih Oman khua pan pai zo ding ka hiam ci-a Topa kiang pan thu ngen in a, Topa aw, hih Oman pan nong paikhiatsak a leh ni khat ni ciangin pawlpi mai, mite mai-ah, nang mai-ah teci pang ning ci-a ken ka gen ahih mah bangin a, Pasian in a ka thungetna teng dawng in a bangmah nei lopi mah in a, pawlpi mite thungetsakna mah tawh nu le pa i zong in a, u le nau sang, ka u le nau a kipan in a pawlpi mite thungetsakna tawh cidam takin a, amau i maw, Asian teng nget zah pen hoih takin pia zo in a, Oman pan a suakkhia ta ka hih manin a lungdam ing. Tua bek tham lo in a, Oman ka tun, Yangon ka tun pan a khua ciah suak kha lo in a, sum le pai zong nuam lai ka hih manin a, Malaysia zong pai nuam lai ing tua, tua le Pasian kiangah thu ngen sum le pai pen pek khat zong nei lo, kei hih bang tawh ciah leng pen ka nute a dingah zong, bang a le haksa mahmah, ken hih ka paina ka lampite koici lo zo ding ka hiam. Topa aw, ka paina ding sum le pai hi zongin ah ka vai pen hong hawmpih in ci-in ah Topa kiangah thu ngen in ka om laitakin Topa in ka thungetnate hong dawng in ah, Yangon panin ah Malaysia ciang dong hong tunpih lai ahih manin Topa tungah lungdam ing. Topa tungah ka lungdamna le, la ka deih mahmah, ka lungsim sungah hong suak den, hih la a sa leng pen ka lungnuam a hiang, la siam zong hi lo, la sa thei zong hi lo a hiang, ka lungsim sungah la sa nuam mahmah in ah hih la pen hong suak den ahih manin ah Pasian minthanna la khat tawh hong sa nuam ing. Sakkhelhna om le mawhmaina hong pia un ci-in ngen masa nuam ing. Bangmah lo panin kipankhia, beidonna hangin khitui luang zel mah leh, hih ciang dong hong tonpih hong makai Topa, muantak le beltak nang na hi. Bangmah lo panin kipankhia a, beidonna hangin khitui luang zel mah leh, hih ciang dong hong tonpih hong makai Topa, muantak le beltak nang na hi. Ka mailam ding bangmah lau nawn keng, leitungah Zo Jesu nei ing. thupha hong piaksak ta hen. Topa tungah lungdam ko teci panna le Pasian min phatna neisak ahi a tanu in thupha tampi tak ngah ta hen. Topa in zasak semsem ta hen. Ok, tu-in a ban zom in ah, eite hanthotna mate, thangpi ziahziah dingin ah Sial Tuangpi maw. Ok, khut beng a tawh mawk ziahziah ni guai. Hei le. I gim ta hia guai? I gim ta teu zongin ah, Pasian thu tawmkhat lungngai khawm lai leng ut hang. Tun nitak i kikhopna pen thupi in ah zong manpha sa ing. Kha Siangtho in zong hong ompih in ah i kikhopnate pen nuam mahmah hi. Tuni in ah i lungngaih khop dingin ah kong teel thulu in ah kisik kik un cih thulu hi. Hih thulu tawh zong lang kisate hi taleh, thu kigenkhiate hi taleh, kiho khol lo, kikum khol lo hi napi in, kei lungsim a ka gen nop khempeuh teng mah amau zong lan hong sakhia, a thu in a la in ah hong huh tek uh ahih manin zong Pasian deihna khat om hi ci-in ah hong phawksak pha ing. Hih danin ah hun ka ngah theihna ding le hong pattah AY makaite tungah zong nakpi takin lungdam ing. Kei pen hih tengah kong din zenzen hangin ah, note a dingin ah na ciapteh theih ding uh thuhoih thumanpha tampi, mangvom mangkang mipilpa tua in tua ci hi, ci-in ah hong gen thei khol lo ding ka hih manin ah, Pasian kammal Lai Siangtho mah kei theihna, kei muhna ciang hong gen ding hi nga. Ahi zongin ah kei ka thungetna bangci ka hiam cih leh, Topa aw, pilna siamna bangmah nei keng. Ahi zongin ka muk ka kam ah ka lungsim panin hong pai ding kammalte nangma kiang pan hong hisak in, ci-in ah ka kikap a, ka thugen dingte zong thu kigen ngei lo cih ciangin ah bangmah kiging khol cihte kinei thei se lo. Thulu ding khawng tawh bang ni nih nih bang hun kibei hi maw? Masa in ah Pasian kiang thu tawm ngen ni. Kong biak Topa, tu-in ah nangma kammal pulak dingin ah nangma mai le pawlpi mite mai-ah ding ing. Kicinna bangmah nei keng, ka muk ka kam nangman hong zang inla, a pusuak khia ding ka kammalte nangma kiang pan hong hisak in. Jesu min suang ngenin kong biak Pa aw. Tuni takin ah Lai Siangtho mun kong teel in ah, Mate lian 3 a neu 2 hi. Vantung ki-ukna hun hong nai ta ahih manin na mawhnate uh kisik kik un, a ci hi. Tuni in ah i gen nop thu in ah kisik kik cih thu hi in ah, tua panin ah bang thulu neu hong teelkhia ka hiam cih leh, eite in ah mawhna i neih laitakin ah i lawmte khatpeuh in ah i mawhna hong kawk ahih kei leh, a mawhna a kikawkna, a kiphawk phetin ah a kisik thei lungtang cih khatna hong teelkhia in ah, tua khit ciangin ah a laisai ka tua cih sese kisik mah sing maw cihte hi ding in ah, thumna ah kisikna man cih tua teng thulu neu in hong gualsuk ing. Tuni in ah panpah leng, eite zong i nuntakna ah mate, nungak tangvalte mahmah zong e, tua pa in, tua nu in kiteng ni, ahih kei leh hong tenpih nong cici ngei zen mah a, ka man lo aw, kisik sing, ahih kei leh paupute nu ta, paupute lawm ta dan a, nang kong kiten khak kisia nang e, ci. Kei nong kiten khak na kisia maw, hong ci le. Tua hi ciang nungakte le khangnote in zong lawm i zon ciangin ah mate, tua danin ah i kisik kikna ahih loh nadingin ah Topa tung ap ni. Amen. David kumpipa in ah a galkapte gal simsak in ah, amah pen a kumpi inn tung panin ah paden pau ah hong khuadak hi ci. Hong khuadak tak ciang a numei khat a kisil hong mu. Tua a muh pen a mel hoihsa hi ci. Numei kisil mun a mel hoihsa cih ciang bel a muh tuamtuam zo mi kha mai ve maw. Tua a muhnu pen a kan tak ciangin ah, Hit mi Ulia i zi hi in ah, aman zong tua nu pen hong ompih hi. Hong ompih tak ciangin ah Pasian thu lam panin ah mawh nei. Mawh nei i cih ciang mawh neite pen thukham palsat hi mahmah, thukham, Pasian thukham palsat in ah mawh nei hong hi hi. Tua tak ciangin ah kamsang Nathan pai in ah a taltangah a kawk lian ciangin ah David kumpipa in a mawhnate kiphawk kik a, Pasian tungah nakpi takin kisik in ah, ni tampi tak an ne lo tui dawn lo in ah, vutkhu vaikhu in ah Pasian tungah mawhmaina ngen in ah, Pasian in zong ama nget mah bangin pia a, a mawhna zong maisak takpi hi. Hih David kumpipa a mawhna kikawk laitakin amah in ah kumpi khat ahihna tawh zong kiliansak kha thei ding hi. Tu-in ah sanggam u le naute aw, eite in zong i mawhna i kiphawk phetin a Topa tungah mawhmaina i ngen pah thei diam? Hih David kumpipa tung panin ah lungngai khawm ding hi hang. Amah in ah hih Pasian thukham hong palsat khit ciangin ah mawhmaina hong ngah a, tua mawhmaina hong ngah khit ciangin ah Late 119, tang 127na ah bang na ci hiam cih leh, tua ahih ciangin khamte le khamhoih pente sangin nangma thupiakna ka deih zaw hi. Biak Pasian in ah minphatna nei ton, minphatna tansak ta hen. Tua bek hi lo lai in ah Late 119 mah a banah, tua ahih ciangin na thuhilhnate khempeuh tawh kituakin kei ka gamta a, a man lo lampi khempeuh ka mudah hi. Pasian thukham palsat ngei hi napi in ah Pasian mawhmaisakna a ngah tak ciangin ah a man lo thuhilhnate pen mudah in ah, mate, Pasian thukham bangin ah ka gamta hi ci hi. Tua bek tham lo in ah aman hih bangin ah Pasian thukham a palsatte veina hong nei hi. Late 119 mah, tang 136 ah, mite in nangma thu zui lo uh a, tua ka ngaihsut ciangin ah ka khitui pen hawk luanin luang hi. Tu-in ah eite in zong i nisim nuntaknate ah Pasian adingin ah i cihtak zawh lohnate, tuni-in ah zong kingaihsun mahmah leng biakinn pai tek hi hang. Nang le nang na kingaihsun in, hih biakinn i paina a hang takpi in bang hiam? Lawmte tawh a kimu lel ding maw? Ahih kei leh op mawkmawk ka hih ciang pai pongpong ning e a ci na hiam? Nang le nang na kingaihsut pen a thupi pen hi. I Topa lunggulhna tawh biakinn i pai pen ei adingin ah hamphatna zong om takpi a, lungnopna le khamuanna mahmah zong kingah hi. No up kei leh no mah un na sin un. Biakinn sungah i tut tak ciangin ah, i lungsimte pen a pualam zong om thei hi zong, na khat peuhpeuh tungah zong kinga thei hi hang. Eite zong gualnuam thei lel hi hang. Ahi zongin ah Topa deih biakpiakna in ah kiniamkhiat a, lungsim kitamzan in ah a mawhna a kisik kikte pen Topa in ah sang in ah, Isaiah lian 57 a neu 15 bang na ci hiam cih leh, kei pen a sanna mun le a siangtho munah ka om a, a kiniamkhiat mite lungsim le a kisik kik mite lungsim a thakhauhsak kik dingin, kisik kikna le kiniamkhiatna lungsim a neite tawh zong ka omkhawm hi. Lungsim kiniamkhiat takin ah i mawhnate kisik kikin, i thanemnate i Topan thangguan ding a, amah tawh ei hong omkhawm tawntung ding hi. Jacob tangthu zong tawm en leng. Jacob in ah a nu thu mangin ah a pa tungah a u Esau kinei in thupha hong ngen in ah, tua khit tak ciangin ah, galtai in ah, zi le ta nei in ah hong ciah kik ci pak ni. Hong ciah kik tak ciangin ah a u Esau in ah tua thu a zak ciangin ah galkap hon khat tawh a nau dawn dingin hong pai cih thu a zak tak ciang, Jacob zong lau, a mawhnate kiphawk, Pasian tungah kiko phan ah Pasian zan khat hong buan hi. Pasian tawh zan tawntung kilai lai a, Zingsang khua vak dek ta ahih manin ah Pasian mipa in zingsang khua vak ding hi ta hi, hong khah in, a cih tak ciangin ah thupha nong piak mateng kong khah kei ding hi. Tua tak ciangin ah Pasian mipa in bang ci hiam cih leh, na min bang hiam? Na khempeuh theih lo a nei ngiat lo Pasian in Jacob a min dong mawk hi. Bang hangin a dong hiam? Na ngaihsun kha ngeu hiam ah? Isaac in ah Esau kiangah thupha hong pia ding hi a cih lai-in ah Jacob in tua thupha va dawh a, na aw lah Jacob aw hi e, na min bang a hiam? A cih tak ciangin ah Jacob in ka min Esau hi. Vanglian Pasian in ah Jacob kiangah na min bang hiam a cih tak ciangin ah Jacob zong pen na khempeuh a thei Pasian mai-ah ding ta ahih manin ah zuau hong khem thei nawn lo hi. Ka min pen Jacob hi, hong ci thei ta hi. Eite in zong i zuaukhemna, i gitlohna, Pasian i maizumsak khaknate panin ah ama lamah kihei in ah i mawhnate i kisik kik kei leh vangamah amah tawh i omkhawm kei ding hi. Mawhnei mite si ding cih thukham kip lua ahih manin ah i Topa Jesu zong si a na hi hi. Judas, Judah, Judah kisikna, Judah pen a monu tawh hong mawh kha hi. Hong mawh tak ciangin ah tua a monu in ah amau hun lai-in ah ci leng, tampi bel gen ta ni, hi ci gen suk ziau ni. A monu in ah Judah i vante le a ciangkhut kem hi. Tua tak ciang Judah in ah a monu gai cing zak ciangin ah tua nu kaikhia un la that un. Ahi zong a monu in ah dot, ngetna khat nei a, kei tawh nau a nei pen hih vante le ciangkhut a nei pa hi, a cih tak ciangin ah Judah in ah bang phawk hiam cih leh a sanggampa uh Joseph gamlakah a selsim lai un ah a sanggampa puantualpi le a ciangkhut a vante pen a pa kiangah a piak ciang un ah hih vante le hih ciangkhut neipa si hi, a cih tak ciang tua kammal mah Pasian in ah a monu dongsak kik in ah hih vante le ciangkhut a neipa hi, kei tawh nau nei, ci-in ah Pasian in ah ama i mawhna a pulak kik tak ciangin ah kisik in ah aman Pasian maipha hong zong kik hi. Tuni-in ah ei hih taka tu teng e leh mawh nei keng, mawhna bawl keng, picing ing, kicing ing, dik ing a ci ngam i om na? No le no na kingaihsun un. Khut lam, khut hong lam in cih bel sawl lo ding hi. Ei mihingte in ah kei hoih ing, dik ing i kici thei a, ahi zongin ah Pasian in ah kei mawh nei mi hi ing ci-in ah a kiniamkhiatte amah in ah ama maipha ngahsak zaw hi. Kisikkikna i cih in ah, kisikkikna takpi le a kineihkhem kisikna zong ci om thei hi manin ah Peter, nungzui Peter le Judas kisikkikna tawm en ni. Topa Jesu in ah a sih ding genkhol in ah a nungzuite kiangah mihing tapa kigolum ding a, tuute kikhen thangmang ding hi, a cih tak ciangin ah Peter in, mawkmawk teh Topa aw, tua bang hi lo hi. Lawmdang tengin hong taisan mah leh ken nang hong taisan buang kei ning, ci-in ah Pasian tungah hong kiciam hi. Ahi zongin Jesu in, Peter aw, thei kei lua teh, ak nih vei a khuan man thum vei hong nial ding pa na hi hi, ci a. Tua teng tawh Topa Jesu mi khut, mi tungah a deih bang un ah a bawl theih ding a kipiak hun tungtan ah Peter in zong a gei lian ah a neh ngam lo hangin ah a nai khat ah a inntual ciangah va zui a, tua inntual ah numei khat in ah, nang hih Nazareth mipa tawh Nazareth khawngah na vakvak lai in ah hong mu ngei veng aw, a cih leh, zenzen ken hih pa thei ngei mahmah keng, ci-in ah khatvei hong nial ta hi. Tua khit a sawt lo in ah mei kici in ah tua mei awina hong pawm phei in ah numei khat mah in ah, nang pawh Dena huan sungah hong mu ngel veng aw, hi a pa tawh a kipawl hi ding hi ve teh a cih tak ciangin, dena a dawn mah a nial dan manah nih veina hong nial hi. Tua khit ciangin inn sungah pasal khat inah Peter kiangah, nang pen hi a pa tawh a kilawm ta, a kipawl hi teh ci-in hong gen tak cianginah Peter inah, thei ngei zenzen keng, ka theih ngei tak leh ci-in hong kiciam inah, tua laitakinah ak hong khuang a, ak hong khuan cianginah i Topa Jesu inah Peter a et leh Peter in Topa Jesu a et kituak inah, tua bangmah ahi kei lo, khiatna a nei lo ak khuang khat inah Peter lungsim buppi pen hong khel inah, na sa lua, khasia lua le a dip ngekna in a nak ngekna, a lungsim gimna teng le a mawhna, Pasian tungah kiciam a mai mawhna teng kisik lua ahih manah a pua paikhia inah kah a ci-in kap ta hi. Peter pen kum 3 val bang Topa Jesu tawh kithuah a, na lamdang tampi a kibawlte zong mu hi. Amah na leng, amah mahmah zong na lamdang bawl hi. Ahi zonginah Pasian tungah hong khial pha mahmah inah Pasian hong nial mawk hi. Hih a nial tak cianginah aman kisik kik nang la kik inah, a sih donginah Pasian adinginah a nuntakna pia hi. Lehekpa Judas tawm en suk lai ni. Jerusalem ah Topa Jesu inah Paisan pawi nungzuite tawh a nek lai inah, note lakah, aman im mawkmawk na nang genkhia, note lakah kei hong lehek ding khat om uh teh ci-inah a dot tak ciangin, a gen tak cianginah a nungzuite inah khat khit khat inah a khephungah kingamin, Topa, kei ka hiam ci-inah a kidot uh teh, Judas in zong tua bangmah inah, Topa, kei ka hiam a cih leh, na cih bangin na hi hi ci-inah im mawk lo na gen hi. Tua khit ciangin khomun la a lenggah tui soi inah, hih a kama ka bakpa hi ci-inah teltakin gen hi. Mihing Tapa bel ahi ding bangmah inah hi ding hi, ahi zongin ah hih lehekpa a nu sung paninah suak kei leh hoih zaw ding hi, ci ngetngut tangial hi. Hih lai munah Judas inah, Topa, kei ka hih leh hong kem in, hong maisak in, ahih kei leh hih siatnate khempeuh paninah hong kem in, ci thei pah hileh, i Topa Jesu in zong ama dinah lampi honsak lai kha ngel ding hi. Amah i nasepna hong lawhcing inah Topa Jesu hong hek zo takpi inah, si ding ci-inah thu kikhen ci a zak cianginah, hong kisik pha mahmah san inah, biakinnpi sungah hong tai a, Topa Jesu a zuakna sumte siampite a va piak kik tak cianginah, sang lo ahih manah tua sumte biakinn sungah pai inah, amah tai vingveng a, Calvary lam ka bom khatah hong kui awk hi. Hih nungzuite nih Pasian tungah a khial tuaktuak hi napi inah, amau kisiknate inah, eite inah i nuntakna ah bang lemluanah bang phattuamna la thei ding hiam? Kisik kikna man tawh i kisik a leh Pasian itna ngah i hih maninah, ama deih bang gamtatna, a neu pen nengno khat pan ci leng, i kampau i mukpau mahmah e. Ahih kei leh i nisim nuntaknate ah, i sai nasepnate le i sangkahnate ah, nek le dawnna pan ahi zongin, mite muhna ah Jesu lim le mel i sun hiam? Mite in nang hong muh cianginah, aw, hih pa Pasian tawh kinai si e, Pasian mi si e, hong ci tam? Nang le nang na kingaihsun in tuninah. Topa Jesu leitung vak lai mah inah, a mawh laitakah a kiman numeinu hong kipaipih tak cianginah, mawh nei lo tenah hih nu hong deng un le cih tak ciang, kuaman deng lo, a vekpi in a paikhiat khit tak cianginah Jesu in, numei aw, kuaman thu hong khen lo hiam? A cih ciangin, kuaman thu hong khen kei Topa aw, ci a. Ahih leh ciah inla mawhna bawl nawn kei in, ci hi. I Topa na zong tuninah ei teng hopih a, na mawhna tang ding, nang sih tang dinginah kei ka si hi. Tua ahih manin lawmte aw, ka tate aw, mawhna bawl nawn kei un. Ei a dinginah la ding hi hang. Mate lian 3 a neu 8na ah, na kisik kikna uh a kilangsak dingin gamtatna gamta un. I kisik kikna hong kilangsak dinginah bangci banginah gamtatna gamta thei ding hiam? A tom mahmah in a gen ni ci leng, i Topa Pasian it cihtakin it ding hang a, ama tungah na khempeuh tungah citak ding hi hang. Tangthu tawmkhat en suk ni. Naupangte, tangthu gen ni maw? Na ngai vo leh. Hih tangthu pen Pastor Threnga in ah ka pianthakna tangthu hi a cih tangthu in ah, unau nih tangthu hi. Mangkang gamah unau nih om in ah, a nu si khin, a pa zong teek mahmah ta a si ding hi ta in ah, a tate gelsam a, a tapa uzaw kiangah, kei tu-in ah leitung ngeina bangin ah a si ding ka hi ta hi. Nang bel na hih leh zong picing cin kum, nasep hoih mahmah kumpi nasem thukhen khatin om ta cin ah, nang adingin bel bangmah lunghimawh keng. Ahi zongin ah na nau John pen neu lai-in ah bangmah thei nai lo hi. Dam lo mahmah taleng ka sihnop lohna a hang khat zong pen na nau ading ka ngaihsut ciangin ah ka lunghimawh lua ahih manin ah, leitung ngeina bangin ka sih khit, kong nusiat khit tak ciangin ah na nau limtakin na kem inla na pattah in maw ci-in ah a tapa hong vaikhak hi. A tapa in ah zong, pa aw, lunghimawh ken, lunghiang ken, ka hih theih bangin ah ka nau na kem ding hi, ci-in ah a pa tungah kamciam hong nei hi. Tua khit tak ciangin ah a pa in ah leitung ngeina bangin ah a nuntakna hong beisan a, a upa zong i theih mah bangin ah kumpi nasem hi-in thukhen hi-in ah buai thei mahmah hi. Khat veivei pen inn ah bang a ciah man loh hun om in ah, office ah bang a giah hun bang tam in ah, a naupa in ah, a u in a nau a sai ding zah in ah sai man lo leh a hun nei lo ahih manin ah a naupa in inn ah nuamsa in, zu ne in ah, a lawm le gual tawh nuamsa in ah hih theih sep theih sep mawh teng hong sem hi. Hun khat tak ciangin ah zu ne in ah a lawmpa, a naupa in, John in ah a zu nekpih a lawmpa pen thau tawh a taltangah hong kap kha mawk hi. Hong kap khak tak ciangin ah mi that hi ta ahih manin ah palikte in ah John hong man ta hi. Tua tak ciangin ah thukhente, thukhenna hun ah John thukhenna kipaipih in ah thu kikhen ding hi ta hi. A upa thugenbupa hi. John lau lo. Bang hang hiam cih leh a upa thukhenbupa hi ven. A u in honkhia thei lo ding cih aman a lungsim ah ngaihsun hi. Tua tak ciangin ah thukhenbupa hong pai ta. Mite in zahtakna na pia. A upa in ah, tangval aw, na min bang hiam? John cimawh ta hi ve, hih na munah. Ka u hi lo maw leh? Ka u in kei min lawmlawm thei lo maw? Bang hangin ah ka min hong dong maw ka hia? Ci-in ah a lungsim ah hong buai mahmah in ah a cingling kei ta hi. Ka min ahih leh John hi. Aw, tua ahih leh nang pen palikte in ah mi that ci-in ah hong man a, ahi takpi mah hiam? Nang kam panin ah za nuam ing, a cih tak ciangin ah John in ah, hi mah hi u aw, mi that mah ing, ci-in ah hong gen in ah, a u in, tuni-in ah i thukhenna pen tangval John in ah mi that ci-in ah palikte in a matna, ama kam mahmah panin ah zong ka that hi ci ahih manin ah i gam thukhun bangin ah zingsang nai 9 ciangin ah kikhailum ding hi ci-in ah thu hong khen mawk hi. A naupa zong a cih nading thei lo. Ka u ka cih pen ka u hi lo maw leh? Bang hanga man ka min hong don, hong honkhia ding ka sak leh ama thukhenna nuai-ah kei a si ding hi ta, ci-in ah lungmang beidong in ah om hi. A u zong inn lamah a pa vaikhaknate ngaihsun in ah, hi thei zong sa lo in ah, ka nau ka cin loh, ka kep loh, kei kicin lohna hi ci-in ah ama kicin lohna kiphawk a, hotkhiat dan ding ngaihsun taleh lampi bangmah om lo. A tawptawpna lampi khat hong mu hi. Ama tangin ah ka sih kei leh tua sim loh lampi om lo hi ci-in ah khensatna hong nei a, thongah hong pai in ah, thongcingte in ah thukhenbupa hong lut ci-in ah zahtakna na pia in ah, tangval John mu nuam ing a cih tak ciangin ah John kiangah hong pai in ah, John in ah a u na muh ciangin ah na kawi kei hi. U aw, nang kei hong thei lo na hiam? Bang hangin ka min hong dong na hiam? A u in, John aw, ka nau na hih lam ka thei a, na min zong John ahih lam ka thei hi. Ahi zongin ah dan in ah na min thei lo hi. Dan in ah ka nau na hih lam thei lo hi. Mi that na hih manin ah hih i gam thukhun ah mi that i cih pen phiat hi lehang i gam mailam hun hong sia ding a, mite kithat ziahziah in ah i gam sia mang ding hi. Tua ahih manin ah hih thukham phiat thei lo i hih manin ah tu-in ah ngaihsutna khat nei ing. Na puan suah mengmeng inla, ka puan silh inla, ken nang puan silh ding hing. Nang a dingin ah si ding hing. Tua sim loh lampi om lo hi, ci-in ah a nau in zong tel buang tel lo buang in ah puan suah mengmeng in ah, aman a u puan silh in ah, tu-in ah pusuak inla, zing ciangin ah kei kikhailum ding hing, ci hi. John zong pusuak dingin ah a pai laitakin ah a u in, John, minute khat bek. Tu-in ah nang tang dingin ah kei a si ding ka hi hi. Hih ka sih khit ciangin ah mawhna na bawl nawn ken maw? Kumpi thukham khat zong na palsat nawn ken maw? Tua bangin ah na gamtat lai a, tua bangin ah na hih lai leh hih kei sihna pen a mawkna hi ding hi, ci-in ah vaikhak hi. Zingsang tak ciangin ah mipi sungah buaina khat hong om ngeingai hi. Tua in bang hiam cih leh thukhenbupa gik kei si e. Hih gama thukhenbupa in ah itna nei kei si e. A nau lawmlawm hon thei lo. A nau hi ven, hon nuam le hon thei ding hi ven, ci-in ah mite in ah hong ui phan ngeingai hi. Ahi zongin ah pawlkhat in ah thukhenbupa in a nau ahi hangin ah gam thukhun bangin ah a khen ding le a hih ding mah a kilawm in ah a sep ding ahi hi, a ci zong hong om hi. Zingsang nai 9 bang sat ta, kikhaina cloud hong mek tak ciangun ah hong kikhailum pen mah hi. A kikhailum pen a telet tak ciangun ah John hi lo in ah a upa hi mawk hi. Tua ciangin ah mite in ah khial mahmah hang hi. Hehpihna nei kei si, itna nei kei si, ci-a i ui phan i thukhen mangpa pen itna a nei lua hi ei, ci-in ah zahtakna le pahtawina hong pia san uh hi. Ahih leh sanggamte, hih tangthu i ngaihsut ciangin ah eite hong itna hangin ah i Topa Jesu in ah sihna hong thuak in ah, mate, hong sih khit tak ciangin ah kei nong it uh leh ka thupiakte na zui un, mawhna na bawl nawn ken, hong ci hi. Tangval John in ah a u na sih khit tak ciangin ah zute dawn nopna lungsim, mawh bawl nopna lungsim a neih kik tak ciangin ah a u in a vaikhak kammalte phawk kik a, dawn thei nawn peuhmah lo hi. Tuni takin ah eite in zong i Topa in ah tu tanvei hong kum kik lo a hong ngak keikaina pen ama lamah na zuat kik ding a lunggulhna le na mawhnate panin ah kisik in ah ama kiang na zuat ding hong deihna hi. Paunak Lai Siangtho sungah bang na ci hiam cih leh, tu tanvei hong ngak keikaina don loin om ken, ci hi. Tu-in ah i Topa hong kumsuk kik nai sam lo a, eite in ah ama adingin ah i lungsimte niamkhiat in ah kisik kikin i Topa zuan thei lai hi hang. Nang adingin ah na vantung gam tun nading lampi pen nangmah in na tot kul hi. I Topa Jesu hong sepsaksa pen kimang thei lo hi. Tua ahih manin ah ute naute, nu le pa siate aw, kalsim in ah hih lai mun santakah i biak Pasian bia in ah om hi hang. I nisim kalsuannate ah mawhna, kilawm loh gamtatnate nei tek hi hang. A thakin ah kong phawksak nop in ah kisik kik in ah i Topa zuan ni. Na kisik kik tak ciangin ah i Topa in ah na thanemnate thangguan ding a, na kicin lohnate amah in hong huh in ah nang tawh hong omkhawm tawntung ding hi, ci-in ah hong kiciam hi. Hih i Topa kammalte pen zaknop le eite adingin ah manpha mahmah hi. Tuni takin ah i genkhiat kammalte i Topa Pasian thupha hong piaksak ta hen. Zaknop hia? A ihmute zong tho unla, ken thuzaksakna pawlkhat hong nei ning in ah, bang hiam cih leh a nungkal sungin ah mate 13 panin ah den a, den mahmah dong smartphone evangelism cih maw, smartphone tungtawn a Pasian nasepna cih training ya U Mangpi tawh, Ngaihpi tawh, kei tawh training na kah ung in ah, tua tawh kisai in ah a kicing zaw in zong mailam ah presentation hong nei kik nung in ah, ahi zongin ah tuni takin ah a huampi in hong zasak ning in ah, masa pen in ah smartphone evangelism a cih ciangin ah bang hiam cih leh, hih i phone zatte tungtawn a mate, kha khanlawhna tun nading cih geelna hi in ah, 2020 le lockdown ma deuh in ah bang om hiam cih leh, amau ya Zambia lamah maw, Africa lamah hih smartphone evangelism tungtawn in ah kum khat sung in ah mi tampi tak tui kiphum in ah piangthak hi ci. Hi in ah tua mun ah aman hong dong in ah, bangzah piangthak dingin na um uh hiam kum khat sung in ah hong cih tak ciangin ah, a gingkhian bel dawng lian keng in, mi 2000 piangthak in um ing ei ci. Ka lungsim sungah maw, mi 2000 piangthak ding um ing ei ka cih leh, a dangten 5000 khong ci, kian giaugiau pen ka vek uh a. Tua leh bangzah piangthak taktak hiam cih leh kum khat sung in ah mi 350,000 piangthak hi ci. Ahi zongin ah smartphone evangelism maw, hih nasemte pen dah mahmah hi ci. Bang hang hiam cih leh amau 500,000 lamen, 500,000 lamen ahih manin ah, amau 300,000 le lang bek ngah ahih manin ah, khamangthang 300,000 le lang bek ngah ahih manin ah, amau pen dah mahmah hi ci in ah hong gen hi. Tua hi in ah, tua pen smartphone evangelism nasepna hi in, ka ngaihsutna bel bang khong hi ding hiam, Messenger panin ah, "Hello, dam maw, Pasian thu gen ning ei," ci en va gen ding ka sak leh, tua dan na hi het lo in ah, na thuk mahmah in ah, na tangzai mahmah ahih manin ah, lunglut huai mahmah hi maw. Tua hi in ah, a sawt lo in ah amau hong zasak in ci in ah, i biakinn ah zong pai ding a, ei teng pen tua mun ah nasem dingte hi a, tua khit zawh ciangin ah i pastorte pen tua tengah kideih lo hi maw. Tua ahih manin ah phone khoih thei, khangno, Mang lai thei, Mali lai thei, Sen lai theite, tua mun ah khamangthang a man dingte na hih man un ah, tua nakpi takin thupi hi cih tua hong gen ning ei maw. Hi in ah, hih ka ang a ka koih kiukiau maw. Hih tawh, tua ciangin ah hih pen special limited edition hi in ah, hih tawh, tua khit zawh ciangin ah iPhone 11 maw, a kimu hia guai iPhone 11? Mu lo nei vua. Hong ning ei maw. iPhone pen i hon ciang a, ya, hello kici masa in ah, ya, laida khat om masa maw. Sungah tuamtuam om ci ni. Tua khit zawh ciangin ah, ya, piu. Hih pen hi iPhone maw. Camera zong thum om. Na mu hia? Hih pen hi in ah, sungah Adventist tawh kisai teng bang teng om maw. Tua pen a lim bek. Hih hong leng, hiah USB om in ah, hih sungah bang om hiam cih leh, Pasian thugenna cihte a kipan in ah, tua khit zawh ciangin ah pawl pua khat peuhpeuh, i nasepna ah Malite ei zongin ah, Pasian thu khong dot uh leh maw, gen theih, lah theih lian ding, Pasian thu vive a dimin om ahih manin ah, a deihten zong hong ngen thei hi uh teh, tua hong zasak hi ngei maw. Tua teng pen smartphone evangelism panin ah, tintan ka kahna pan kong ngah hi in ci in ah, tu in ah pawlpi tawh kisai zaksakna khat hong nei ning maw. Thangpu in ah thuzaksakna nang nei in, bang hang hiam cih leh smart lua mahmah cin, pam mai hong ci in ah, lungdam mahmah hi. Tuni in ah thuzaksakna kong neih theihna hang pen ka smart luat mahmah hang hi. Amen. Amen. Kei siu cia le. Bangbang ahi zongin ah thuzaksakna nei ni maw. Nambat khatna ah, den ciangin ah, AYA man ciang khangnote ciah lo dingin ah, i la sin ding maw. Bang la ding hiam cih leh, ya, Dimdimte mopawi a ding hi in ah, tua mopawi a zong khangnote in ah, a sep theih bangbang sem ding hang a, tua mopawi pen Malaysia sungah a nasia penpen le a thupi penpen mopawi ding ah, ei khangno teng pen maw, tanu ding, inntek ding i hih manin ah, min hong muh ciangin ah, hih Seven Day khangnote a bangci thapai a le tu nehna, a nek ding om le lah ne pahpah cia hong muh loh khak ding uh maw. I pawlpite pen maw, Zasan meh bei cih khong a ha. Pawlpi mite zong tom, mit hah khong na en ding, zasan meh khong kipiak bak kei le na hang lo ding tua munah. Biakinn ah bel hang thei. Hinah tua kigen sim ni maw. Tua hin cinah, a hiang numan in an khong meh khong a kicing sitset ding a, a vaikhak sitset hin maw. 500 inah numan, 500 a bei kei leh, ei teng pen deihtakin nek kul ding dan hi. Tua cininah den ciang la sin ding maw. Tua i cih mah banginah ei la siam teng vive, music siam teng vive i tak cianginah mi kiangah la i va sak cianginah hoihtak lem lo, hoihtak ngah lo pin sa leh ong maizum huai mahmah ding ahih maninah khangno teng kuamah ciah het loinah la sin ding hiang cih ong zasak ngei maw. Tua khit zawh cianginah maikal cianginah Hari Raya ong tung ding a, Hari Raya pen Sabbath ni le Sunday ni hi ding a, Sabbath ni pen kikhawm ding mate, tua pen Hari Raya zang ding hi pah. Tua khit zawh cianginah Sunday ni off day ngah peuhmah inah biakinn ah ong pai ding maw. Biakinn ah, biakinn puah ding, i zan puante zonginah, i kinul dialte zonginah, tua khit zawh cianginah an buk khong ahi zonginah, hih nunglam khong maw, i kalakate khong hong leu cin pen nasia mahmah ding ahi ve. Tua hi cianga a hiang na hong kei vung maw. Tua teng puah ding. Tua teng puah ding. I lawp hia guai. Hari Raya maw, off day a ngah teng, hinah a ngah lo nasem, kipan hak, man baih tia zong kikuan thei hi, ci ong zasak ngei maw. I lawp hia guai. Nupite zong kingah maw, deaconte zong kingah. Deaconte pen biakinn puah ding a lawp ngiatte. Ahih maninah, khangnote tawh kithuainah biakinn puah nung a cihte zong ki-welcome mahmah hi. Tua khit zawh cianginah mai Sabbath AY pen Sabbath School sang naupangten la ding hi. Inah Sabbath School sang naupangten AY ong lak loh zong ong sawt ciaiciai tukum a dinginah a khatveina hi ngel hi cing. Tua ahih maninah i naupangte pen hiah la siam thangthangte a kipaninah, lam siam khong maw, lam siam khong om ahih maninah muhnop mahmah ding le thupi mahmah ding ahih manin i vekpi in kikhawm ciat ni. Online pan ong ente zong mai Sabbath cianginah online pan na et sanginah a pua pan ong en lecin muhnop zaw ding hi cih tawh ong gen nuam ing ei. Tua cianginah ka gen theih ngei zel a tawpna dinginah pawlpi inah Facebook page kinei, YouTube kinei. Hinah pawlpi Facebook page follow ahi khin teng hehpihna tawh na khut ong lam dih ve ua. No hi nai lo maw? Ei, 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 ok, ok. Tua khut lam teng den ciang, page ah ong en suk ding kong muh kei leh. No pen biakinn sungah zuau khemte na hih maninah Pasian in dan ong pia ding hi. Tua khit zawh cianginah, follow i hih khit zawh tak cianginah ka gen theih zel mah bang i page pen Mangla khong i sak zel ciang copyright mih inah reach tam nawn lo e maw. Facebook i paizia pen khatvei copyright i mih cianga pen 20% reach kia. Getena mi 2000 in like a piak follow ahi pen, a masa pen pen 2000 tungah tung cin hi, Facebook maitang mi 2000 tungah tung. Ahi hanga ei khatvei copyright i mih tak cianga 20% hi leh bangza guai. 400 kiam ahi ve. 1600, 1600 bek kiangah tung. Tua dana kiam toto ei a pen Sabbath sima copyright mih phial. Maw, hinah tua pen amau khialhna ci ni, ei khialhna hi lo maw, ei pen Pasian min phat sum zong na hi lo, tua pen a thudan kong genna ci ni. Hin reach tawm mahmah, i follow hang pen khat veivei i Facebook maitang ang suak lo. Tua hi tak cianginah Sabbath ni hih paninah kikhawm i ciah tak cianginah, kisiansuah ding, tawldamsak ding hanga. Tua khit zawh ciang zan i lup ma-inah Facebook et kawminah i pawlpi Facebook. Guai, a min khong na thei teh uh hia? Maw, Zomi Adventist Church Malaysia a cih penah zong ding, i Facebook search pan maw. Tua zong dinginah, mana kipost te pen like na pia ding. Like na pia ding maw, haksa lo. Tua like na piak theih ziau nading uh a pen hiah media tenah mittak leng a mit nuai kei a na ciah khit uh ciangah maw. Sia Cin Ngai in thei in teh a kibuai dan pen. Gilkial pipi maw, zonek naka. Ang ki-edit sak sit, ang ki-post ahih maninah like khat nong piak ding pen haksa nong saksak loh nadinginah tua ong ngen nuam ing ei. Hinah Thangpun smart lua cin tua teng gen in ong ci hinah, kei zong tampi gen kha ing inah lungdam mahmah ei. Tua a kigen teng mah de, den a smartphone evangelism vai zong inah a theih loh om leh kidong kik thei lai ci ni, lungdam ei leh, tu inah chairman te ap kik hi ni. Ai le, lungdam mahmah hi, thu tampi za khit ciang tawpna la sa khawm ziahziah ni, le vekin ding khawm ni maw? Ka lungmuanna khat om. Tawpna thu ngetsak dingin ah nunuam maw? Patna thu ngetsak kha lo deuh. Kihamsia mahmah hi. Ka lungmuanna khat om, lau ken ka ta aw ci, hong thapia aw nem khat ka za. A lampi kong honsa, lungkhamna kuampite, lametna kongpi hong suaksak hi, halleluiah. Lau peuhmah ken ka ta aw, vangliatna khempeuh kong pia zo. Keimah nong uk leh keimah bawl sang lian zaw, na bawl thei ding uh hi, ka kammalte nung kik lo. Topa minthanna ding, na khutte tung bang le na kong koih. Na mukte hong lawng in, ka thu le ka kammalte kong koihsak khin zo hi, lau kei in. Zo hi, lau kei in, halleluiah. Lau peuhmah ken ka ta aw, vangliatna khempeuh kong pia zo. Keimah nong uk leh keimah bawl sang lian zaw, na bawl thei ding uh hi, ka kammalte nung kik lo. Na guallelhna lampi, na lampi, gualzawhna tawh na tuam. Lau ken la, lungkia ken. Na mai-ah gualzawhna in hong ngak ci-in lau lo. Lau kei in, halleluiah. Halleluiah. Lau peuhmah ken ka ta aw, vangliatna khempeuh kong pia zo. Keimah nong uk leh keimah bawl sang lian zaw, na bawl thei ding uh hi, ka kammalte nung kik lo. Lungdam kohna nei ni. Itna sang pen tawh hong it a, nisim nai sung kantaknate hong kem den Topa lungdam ung. Tuni ka hun uh a kipat pat lai-in a tawp dong hih ciang dong nong gualzawhpih manin na tua lungdam thu kong ko hi. Tuni na mainuai ah hong kigen thute hi ta leh, hong kisa late hi ta leh, ko a za ngai mimal kim khat ciat in nuntak pia, ka nuntakna uh ah mailamah a thak a nangmah lamah thangahna ka neih zawk semsemna uh nong itsak ngiat dih uh din na tung kong ngen uh hi. Bek tham loin tu-in zong hunte manin kikhen dih hi ung. Ka ciahna dih lampi lamkam kalte a ngawmpih inla, ka tuanna dih mawtaw bus-te a kipan nangman lam tawntungah nong makaih a thupha nong pia ngiat dih lunggulhin nong zawhpihsate lungdam thu ko kawmin ka Topa Jesu min suan kong ki-ap hi Topa Pasian aw. Amen. Lungdam hang ei guai, vekpi in mang